Ndipereke moni kwa nonse amene mukuonera kanema wa MBC. Mwaswera bwanji? Ndikulandireni ku programu ya Sabata ino ya nkhani za chipembedzo pano pa kanema wanu. Iyi ndi programu ija timakupatsirani nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mzipembedzo komanso m'mipingo yosiyanasiyana. Tikhale limodzi. Ine dzina langa ndi Lloyd Gumbi. Nkhani yathu yoyamba mpulogalamu ya lero ya nkhani za chipembedzo. Akhristu pa dziko lonse la Mulungu lapitali anakondwerera tsiku la kanjedza pamene amakumbukira Yesu akulowa mu Yerusalemu kumene anakaphedwa imfa ya pamtanda. Mpingo wa St. James CCAP mu mzinda wa Blantyre unayenda ulendo ozungulira madera a Zingwangwa, Sochi, Chimwankhunda komanso Chirobwe, kuyimba nyimbo komanso kulalikira uthenga wa chipulumutso kwa anthu okhala m'maderawa. Mkulankhula kwake moderator wa St. James CCAP Mbusa Dr. Joseph Tipa anati iyi ndi nyengo imene Mulungu anaonetsa chikondi chake pa dziko lonse ndipo anthu akuyenera kukondana wina ndi mnzake. Mwambo uno ndofunika kwambiri chimene chimatisonyeza kuti Yesu si munthu wambaya, ndi Muyuda uko chipulumutso chidambira kumeneko. Sono kuno kunali kusintha kwa chipulumutso chimene chidali chakale kuchika chatsopano. Chakalecho amamenya nkhondo nchifukwa che amakwera pa Haji. Davide mwana wake adamukweza pa Haji mukamuonesa mudzi, timawerenga zimene zikupatulika. Koma Yesu anasankha kuyenda pa bulu nyama yofatsa, kusonyeza kuti chipulumutso chimene anadza nacho ndi chomwecho, koma anadza nacho cha mtundu wina. Ichi kalero anthu amafa aliyense kufa kumenyedwa, koma ichi anafa yekha Yesu kutifera ife. Sono lero lopambana kwambiri limatisonyeza chipulumutso chathu ipa Khristu alero. Anthu adziwe amene fiti nkhulupirira Yesu ndikuti soti akope nawo akhulupirire Yesu. Cholinga chimenecho wati kuti ngati siku likafika ngati wina sana pulumuke kuchipulumutso chimene Yesu wadza nacho akazideka osati ife. Ife tikhala kuti talalika uthenga wa chipulumutso ndipo tapempha aliyense kuti atijoine. Monga mukuonera pano sitili pa Khristu okha, aliyense ali pano amene atalephere yekha inusuyu mwadzawo. Easter imene ndiyakuti anthu akhale okondana kwambiri, osamenyana, osachitana chipongwe. Yesu anadza ndi mtendere, chifukwa chanadza anasanadze ndi nkhondo. Chifukwa chanakwera pa bulu sanakwere pa Haji. Akanakwera Haji ikanaonesa kuti nkhondo iyi ndithu ndi aliyense ankonde nzache. Amalawi tikondane monga tili okondana kale. Mpingo wa St. James CCAP ukhale ndi mikumano ya nyengo ya Pasaka mpaka la Mulungu pamene Yesu adzauke m'manda. Mlembi wa mpingowu ndi Bambo Milton Luhanga ndipo akufotokoza zambiri. Siku la lero ndi siku la mtengo wapatali, siku limene tikukumbukira Yesu Khristu akulowa mu Yerusalemu kuti akatigulire chipulumutso chathu. Ndipo ifeyo ndife anthu ogwirizana, St. James yonse, abusa athu pasogolo, amayi amvano, men's ministry, achinyamata wonse lero tikuyenda kuti tionese chisangalalo chathu pamene Ambuye wathu Yesu Khristu akubwera kudzatigulira moyo. Ndipo tikumema Blantyre yense kuti bwerani kuyambira mawa
mene tayambira apa kuyambira mawa ndikuti tikhala ndi mapemphero mpaka pa Good Friday wo mawa tizayamba 5 koloko kumadzulo kufika 7, lachiwiri so chimozimozi, lachitatu, lachinayi, then Good Friday tizayamba mawa 7 o'clock kuti tikusangalala chisangalalo choti Ambuye Yesu Kristu autifera pamtanda. Nthambi ya mpingo wa Showers of Blessings kulunzu yakonza msonkhano wa chitsitsimutso mu nyengo ya Pasaka chimene chichitike pa bwalo la Lunzu. Masiku a chitsitsimutsochi ndi kuyambira pa 3 mpaka pa 5 April 2026. Zina zimene zikakhale zikuchitika ndi masewero a mpira wa miyendo komanso kukakhala mayimbidwe. Tili ndi Asaiti Zimba kuti atifotokozere zambiri za msonkhano wa chitsitsimutsochi. Isa imeneyi takonza msonkhano ku sedu mmene tikutcha pa title yoti Giving Life. So ndi yomwe takonza kunoko kwa Malawi onse ozungwira kunoko ku Lunzu takonzera msonkhano umenewu ndithu. Msonkhano umenewu uchitika masiku 3, malo ndi pa Lunzu Primary School Ground kuyambira pa 3 April kuzafika pa 5 April. Nthawi yoyambira msonkhano masiku osewa ndi 1 o'clock masana mpaka na 5 o'clock madzulo. Ndithu zilinganizo zingapo tili ndi mpira umene matimu akhala kulimbana pamene pa matimu okwana 4, komanso pali oyimbanso amene akhala alipo monga Maukei, King James Piri ndi Steve Wazisomo Mulia akhala alipo mpana. Kunoko tikupempha anthu onse amene azungulira madera onse a Blantyre inoyo tikupempha kuti abwere, ndipo ali orandiridwa alomasuka ayi abambo anyamata atsikana munthu wina aliyense akuyeneka kubwera kuti adzamve nawo mawu a Mulungu. Mawu angotsiriza ndonoti ndikulandira anthu onse amene apanga chisankho chobwera umalo kuno, ndipo ndifuna ndikutsikimizireni kuti zazikulu zichitika. Bwerani masuka, bwerani mwaunyinji kuti tizasangalale limodzi. Anthu amene makonda mpira wa miyendo bwerani ndithu, kuli mpira wa fumbi kobo kunoko, komanso amene makonda nyimbo za uzimu bweraninso, kulinso mayimbidwe ndithu, mauthenga alipo, deliverance ilipo ndi zonse zimene zoyenera. Bwerani nonse othodwa ndi olema, Ambuye azakukhudzani. Amene akatsogolere kulalikira uthenga pa msonkhanowu ndi mtsogoleri wa mpingo wa Showers of Blessings mdziko muno, Apostle Dr. Joshua Minanzi. Kuchokera ku Manase Showers of Blessings, Mbusa Thomas Mbaso naye akakhalenso akulalikira ku msonkhanowu. Pa msonkhano umenewu ifetu takonzeka kwambiri kuna kuti Mulungu akayendera anthu ake, komanso kunena kuti zimene Mulungu akufuna zikachitike pa msonkhano umenewu. Anthu amene akubwera, amene tikuwalimbikitsa ndithu kuti abwere akhale oyembekezera china chilichonse chimene kuti Mulungu akachitire, amene akhale okonzekera ndithu kuti Mulungu akakumana nawo, abwere ndi zosowa zawo chifukwa kukhalanso pemphera odwala ndi zosowa zosiyanasiyana. Tikukhulupirira Ambuye kunena kuti pamene afika pa msonkhano umenewu Mulungu adzakumana nawo, abwere ndi chiyembekezo, abwere ndi chikhulupiriro. Kumeneku tikakhala tikulalikirapo ndi anthu angapo, Apostle Dr. Joshua Jamali Miranzi amene ali tate komanso oyambitsa mpingo umene wa Showers of Blessings, komanso amene ali resident pastor Kulunzu, mpingo wa Kulunzu, Abusa Dyson Miranzi, komanso ina amene Abusa Mbaso kuchokera ku mpingo wa Manase Showers of Blessings. Pamene Yesu Kristu kukumbukira masiku a Yesu Kristu komanso kuuka kwake, ndofanda alimbikitsa kuti anthu abwere ndi chikhulupiriro, komanso pamene Yesu akuuka nyengo zawo zonse zimene zinali zakufa Mulungu akazidzutse, chifukwa tikukamba nena kuti msonkhano umenewu it's a life giving crusade pa chizungu, pamene tikuyembekezanso kuti Mulungu akati watsopano nde anthu akhale okukonzeka ndithu, komanso nena kuti abwere ndi kukhulupirira konse kuti Mulungu adzawayendera
mulungu adzakumana ndi zosowa zawo. Gulu la abusa mu mzinda wa Mzuzu limene limatchedwa kuti Mzuzu Pastors Fraternal mogwirizana ndi bungwe la Evangelical Association of Malawi EAM akonza njira ya mtanda pa Good Friday mu mzinda wa Mzuzu. Zonse zikayambira pa msika wa Mataifa ndi kukathera pa Katoto Secondary School Ground. Tiyeni timve zambiri za njira ya mtandayi. Timafuna tupita nini nonse anthu a Mzuzu kuna kuti kuli mapemphero kapena kuti dongosolo pa Easter pano limene lakonzedwa ndi zibusa kapena mipingo yosiyanasiyana pamodzi ndi Evangelical Association of Malawi imene timachita kuti prayer walk. Prayer walk timayenda ndiye tikupemphani azibusa, ma reverend, ma bishop, ma members kuti tibwere pamodzi tipempherere dziko lathu, tipempherere Malawi. Ndipo tu mwambo umene udzamba cha 8 o'clock mpaka na 11 o'clock. Tidzayamba kuyenda kuchokera ku Mataifa Market kupita ku Zigwagwa, no, Mataifa Market kupita ku Mzuzu High Court, kutsetseleka kubwera pa Mzuzu Roundabout, kutsetseleka kupita ku Zigwagwa, kutsetseleka ndi kukwera kupita pa Shoprite pamene pakali pano kuti a Shopwise Roundabout nechoncho tena kutukamalizira zonse pa Katoto Ground. So tikupemphera mayi ndi abambo kuti ndinolandiridwa, bwerani, fikani kuti tikhoza kudzapempherera dziko lanu. Njira yamtanda imeneyi tikunena kuti ndiyofunika chifukwa chakuti tsiku limene lili tifuna tikalalikira uthenga wabwino. Ndipo uthenga wabwino ndi wokuti chani? Ambuye wathu Yesu Khristu anatifera ife pa mtanda kuti ife tioneke olungama ngakhale tinali ochimwa, komanso kutichosera ife penate kapena chilango cha imfa ndi kutipasa moyo wamuyaya. Zimene zizi zimene tifuna kuti tikaonetse. Chachiwiri ndikunena kuti ngakhale ife akhristu timakumana makachisi mwathu timamva uthenga wabwino otere tsiku ndi tsiku limenelo lidzakweza zimpupa zathu ndikutuluka ndikunena kuti uthenga umene utilalikira ndi miyendo yathu. We walking with faith. Tikalalikira ndi miyendo yathu. Chikonzero chimene chichi cha wina aliyense. Sitikufunanso kuti wina zanena kuti chikonzero chichani, tikufuna wina aliyense amene amakhulupirira Mulungu kuti anatumiza mwana wake wobadwa yekha kuti afe kudzatifera ifeyo, kuti ife tisakhale otayika koma tikakhale nawo moyo wonse. Anthu amene amakhulupirira zimenezo tikhale tikuyenda nawo. Kwa anyamata ndi atsikana ndi mwayi woti Mulungu akaonesere chikondi chawo mpaka ndi pa moyo wawo, kunena kuti ineyo ndinafa chifukwa cha inu kukupasani inu chikondi kuti inu musakatayika koma mukhale ndi moyo. Komanso tikunena kuti kwa anthu amene ali okalamba komanso amene akudwala ndi mwayi wawonso oti akadziwe kuti iwo akamadwala kapena akudutsa mu kusauso wina wonse pa nthawi ngati ino sali wokhayi. Ambuye ali nawo ndithu chifukwa iwo ndi amene anayamba kudutsa mmene momwe. Ndi mikwingwirima ifeyo tidachiritsidwa. Ndipo tikamanena kuti kwa munthu wochimwa nthawi ngati imeneyi ni nthawiso yofunikira kwambiri imene anthu onse ochimwa tonse timalandira chikhululukiro cha machimo athu. Zonsezi zikufikani mu programu ya nkhani za chipembedzo pano pa MBC. Nkhani zikadalipo mukhalebe pomwepo. Bungwe la SCOM lakonza mikumano yosiyanasiyana ya Easter ya ophunzira amene ndi mamembala a bungweli. Mikumanoyi ichitika m'malo osiyanasiyana mdziko muno. Ofalitsa nkhani za bungwe la SCOM ndi Hobson Piruwa
ndipo akufotokoza zambiri. Nkhani imene ndabwerera pano ngati Student Christian Organization of Malawi imene mwachidule timachedwa kuti SCOM, timakhala ndi mwambo nthawi ino ya Easter imene timakhala ndi maconference amene timayitana ana ma student ochokera ma secondary school onse kuno ku Blantyre komanso ku Chiradzulu kuti tikhoza kukhala nawo pafupi kugawana nawo mawu a Mulungu, komanso timakhala ndi matopic ena owathandizira kuti angachite bwino bwanji maphunziro awo. So chaka chino takonzanso mwambo ngati omwewu umene ukuyambika pa 2 limene ndi lachinayi likubwera ali mpaka na pa 6. So malo amene takonza ku Blantyre Secondary School, tili ndi ku Malawi Army Secondary School imene ndi ODMDF chaku Lunzuko, komanso venue ina ili ku Chisapi Secondary School msewu wa Chigumula. Ndiye tabwera pano kuti tiwameme ana komanso makolo kuti akhala kudziwa kunena kuti chaka chino SCOM yakonza mwambo umene timakhala nawo wa SCOM Easter Conference umene ukuchitika malo ngati amenewo. Theme ya ulendo uno tikukamba kunena kuti finishing strong, komanso fee imene student wina aliyense amene akubwera kumalo kumeneku akuyenda kupereka ndi 10,000 kwacha. Kumeneku takonza zambiri. Tili ndi anthu amene akonzekera kunena kuti akhoza kukapanga equipi ma students kunena kuti akhoza kupanga finish strong motani. Mudziwa kuti moyo uno kuli zambiri zimene zikuchitika, ndi zambiri zimene mwina mwake zikupangisa unati ana school sangakhoze bwino maskulumu. Tili ndi zambiri zimene takonza kumeneku, takonza ma lesson ngati tili ndi matopic ngati sexual purity, tili ndi matopic ngati academic excellence. Zonsezi zimathandizira kuti moyo wawo wauzimu upite pachisogolo. Lero lino mukhoza kundivomereza unati tili ndi ma student ena amene amakhoza kufika form 4 asakudziwa kunena kuti kodi moyo unafuna azakhale ndani. So kumeneku taitana anthu ochuluka, tili ndi ma associate amene they are working, anaphunzira, ali ndi mapepala, ali ndi china chilichonse chowayenereza kunena kuti akhoza kukawapanga inspire and motivate ma students iwa kuti adzindikire kunati moyo uno nzotheka kukhala munthu ophunzira komanso munthu omuopa Ambuye. So tili ndi ma program ambirimbiri, tili ndi sports tikuwapempha nawo unati akamabwera abwereso ndi ma sports ataya, tili ndi oyimba amene abwere azapange spice up ma program atuwa, tili ndi zochitika zosiyana-siyana zothandizira kunati moyo wawo wauzimu upite chisogolo mu nthawi ino imene tikukumbukira kupezeka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Maprogramu ena amene takonza apa ndonena kunena kuti ngati SCOM timakhala ndi programu ina imene timanena kuti academic excellence. Programu iyi imakhala kunena kuti tionesese kuti ma students amene ngotembenuka mtima asangokhala kutembenuka mtima kwa kuthupi kudzimu kokha komanso kuthupi kuno achite bwino. So timakhala ndi ma student amene timawasankha amene ndi mamembala a SCOM amene adachita bwino mayeso a form 4 muzaka zapitazi. So chaka chinonso amene anachita bwino muzaka chathachi akakhala kulandira mphaso komanso ndalama zimene kwakhala kunena kuti angowapanga motivators nzawo amene akubwera mbuyo kunena kuti ifeyo tikamafuna kuti munthu achite bwino sitikungoyang'ana kuti achite bwino moyo wa maphunziro okha komanso moyo wa uzimu okha, komanso tikuyang'ana kunena kuti munthu achite bwino moyo wa maphunziro. N'chifukwa chake tikamanena kuti Student Christian Organization of Malawi tisanamuyang'ane munthu ingati Mkhristu timamuona munthu ingati student. So tisanampase zomwenereza kuti akwanise kukhala moyo uno moyo wa chiyero mdziko lino la uchimo, tikuonese service kuna kuti azikumbukire kunena kuti yeyi sanafike pokhala mbusa sitingangompasa za uzimu zokhazoka koma timpase zomwenereza kuti akhoza kukonza bwanji mayeso. Mpingo wa Chirobwe Assemblies of God Christ Tabernacle wakhazikitsa mutu umene ukhale kutsatira mchaka chino cha 2026. Mutu akutcha kuti the year of supernatural speed through obedience and prayer. Amene anakhazikitsa mutu ndi mtsogoleri wa mpingo Bishop Wyson Ching'amba pamodzi ndi Mai Bishop Ching'amba. Mutu umenewu wathandizira anthu chifukwa ukumpasa munthu chiyembekezo amene alibe chiyembekezo, munthu amene wakhala kuyesesa pa moyo wake mwina wauzimu koma zindosayenda, banja tinozosayenda, kumangodabwa kuti pa moyo wake palibe kupita chisogolo mwina chifukwa cha mphamvu zakundima mwina chifukwa cha zinthu zina. Koma Mulungu watipasa chaka chinocho kuti zinthu zimene zinayima, zinthu zimene zidasokonekera, zinthu zimene mwina oyipa anatibera zibenzeresedwe kusera muliwiro la Mulungu. Mulungu akutiuza kuti tisagwe mphwayi, tisakhalenso alesi, tilimbikire pa chilichonse chothandiza moyo wathu wa uzimu, chothandiza moyo wathu wa maphunziro, chothandiza moyo wathu wa chitukuko cha tsiku ndi tsiku. Mulungu akunena kuti tikonza kuyambanso chifukwa watipasa kuthekera kopita chisogolo ndi liwiro lake.
mpingo wa Chirobwe Assemblies of God Christ Tabernacle sogolo lathu ndi lowala kwambiri. Mulungu atichotsa kutali kuzafika pano tsiku la lero tikoza kunena kuti Ebeneza Mulungu wakhala thandizo. Sikuti ma challenges panalibe koma ma challenges onsewo Mulungu wakhala thandizo lathu. Timatumikira dera lino komanso timapita madera ena kukafalisa uthenga wabwino. Ndetsogolo lathu ndi lowala. Chinthu chine chimene muyenera kudziwa ineyo ngati mbusa wamkulu pa malo ano ndimatumikira ku mamembala anga tsiku ndi tsiku pomalemba uthenga wa chilimbikiso umene timautcha kuti vesi yotsogolera lero. Uthenga umenewu timautumiza kudzera pa social media, WhatsApp, Facebook. Kutanthauza kuti anthu akhozanso kupanga follow page yanga pa Facebook ndi kumamva mauthenga amenewo amene timatumikira anthu osiyanasiyana osati Assemblies of God okha pano pa Chirobwe. So sogolo lathu ndi lowala. Komanso ntengerepo somwayi kuti sogolo lathu ngati dziko la Malawi ndi lowala. Fimu imene iyi si ya Chirobwe yokha Assemblies of God koma ndi fimu imene kupita ku dziko lonse la Malawi. Chifukwa anthu ambiri mwina akhala opanda chiyembekezo ayesera mwina ntchito banja maphunziro mwina kumakhala malo omweomwewo koma Mulungu akunena kuti don't give up ndikupasani mwayi oti mukhoza kuyambanso. Nde ine mkazi wanga walimbikisa anthu kuti asataye mtima ayambireso. Mwina kageni kanaduka akhoza kuyambiraso. Mwina banja sili mayenda bwino asalitaye banjalo akhoza kuyambiraso. Mwina utumiki umene sumayenda bwino Mulungu akunena kuti ayi ukhoza kuyambiraso ndikupasa liwiro. Mwina zimenekera kapena zinabedwa Mulungu akuti ayi ndi liwiro langa ukamagwira ntchito molimbika. Chinthu china chimene timalimbikise pa mpingo pano ndikugwira ntchito molimbika. Chifukwa kungopemphera kokha osamagwira ntchito molimbika ukhoza kumuona ngati Mulungu ndi waboza. Nde liwiro la umulunguli popanda kugwira ntchito molimbika ngati umafuna zachuma Mulungu apereka liwiro pachani. If you are doing nothing, it means supernatural speed will have nothing to amplify. Koma ukamachitapo chinthu ndekuti liwiro la umulungu likuthandizira pa ntchito, pa banja, pa business anthu tikuyenda kugwira ntchito molimbika komanso mwanzeru. Mulungu alipasa chipambano. Ifeyo mutu mene tikuyendera wa liwiro la umulungu pakumvera komanso ndi kupemphera ndi mutu umene tikuyendera chaka chino. Mutu umenewu wakhala ndithu pemphero ndi pembedzero lathu. Moti kufika na siku la lero kupanga lonchi tikuona kuti Mulungu wakhala kumbali athu. Chifukwa chilichonse chimene timakhala tikupemphera kuti tidzakhale ndi nyengo yabwino Mulungu atipasa nyengo yabwino. Tayenda opanda ngozi ina iliyonse mpaka natabwerako. Moti ichi chifeyo pa mpingo pathu pano kukhala ndi ulendo wa ndawala. Ineyo chibwereni panopa ndi nthawi yoyamba. Ndi chimwemwe kwambiri. Akhristu a mpingo wa Salvation Army ku Bangwe mogwirizana agula galimoto imene ikhale ikuthandiza kutumikira ntchito zosiyanasiyana za mpingowu. Galimotoyi yapatulidwa ndipo tsopano iyamba kugwira ntchito. Tatiye timve zambiri kuchokera kwa atsogoleri a mpingowu. Ine ndokondwera kwambiri chifukwa mayendedwe amavuta olandira galimoto imeneyi ndayilandira ndi manja awiri ndipo ndasangalala kwambiri. Achita zimenezi ndi Akhristu wa Blantyre Division chimenechi ndi chinthu cholimbikitsa kwambiri chifukwa zikuoneka kuti paife tokha ngati Blantyre Division ndi Akhristu pamodzi ndi azibusa tikhoza kuchita kanthu. Galimoto imeneyi ndigwiritsa ntchito bwino kwambiri makamaka potumikira kutino utumiki wa Mbuye wathu Yesu Khristu Blantyre Division upite pasogolo osati kugwiritsa ntchito muzithu zina zimene zili zosiyana ndi zimene galimoto yagudwa. Chifukwa cholinga cha galimoto ndikuti zitumikire ntchito ya Ambuye muno Blantyre Division ndipo tipanga zimenezo. Akhristu ena akuyenera kuphunzira kuti zinthu zikusintha poyambirira timadalira kuthandizidwa koma patokha kapena pa iwo okha ngati Akhristu madera osiyanasiyana akhoza kupanga kanthu akhozanso kukwanisa ngakhale kupanga zimene ifeyo takwanisa pokapoka ngati atagwirizana
ndikupangira zinthu limodzi monga mmene ife tachitira. Tsogolo tikuyembekezeranso kuchita zinthu zazikulu koposera zimene tachitazi. Tikuyembekezera kuti tikonza nyumba yathu, tikuyembekezeranso kuti tipange zinthu zina zimene zizitibweresera ndalama. Tili ma project ambiri amene tilinawo patsogolo pathu kuti tichite. maperekedwe anthu mu mpingo mwathu anthu ambiri mkapezeka ndikovuta kumabe tinayesesabe kuti pakati tinafika ponena kuti mene mafatifikira patinafikira ndalama yake inali 17 million imene timafuna tipeze. Anzathu ena amene sali Salvation Army a business anatithandizira kuti ndalama itifikire ndi ndalama itafikiradi ndifaje mukuona galimoto ili apa koma sinalikopeka nali ndithu ntchito inalipo kuti ifike mene ndatenga patilika nthawi 8 to 9 months ndizifika mene papo. Tichopambana nchonena kuti titakhala kugwirizana kwathu mkati komanso nthawi zina mene kugwira ntchito mwachinsisi komanso discipline and commitment imene alipo pakati pa anthu amene alipo ndachisa kuti zinthu ziyende komanso kuziwana ndi anthu. Timaona ngati church tisamange maboundary tentifikire wina aliyense amene angathe kusapota cause imene ilipo. Being a church wina aliyense is welcome to support munjira ina iliyonse kuti tikuke ngati mpingo ngofunikira. Kitikuko tukuyangana pankhani zambiri. One tikuyangana nkhani zokuti ngati mpingo tizipeza ndalama timepatoka fati madalira kwambiri anthu kuti athandele ziziyende ndikuteka papa tayambapa kuti toka we can do toka tikoza kupanga zinthu kumtheka ndikuteka papa ngati division tionesesa kuti fati mange a building imene anthu azipanga rent tizipeza ndalama manso tipange maintenance nyumba ya division commander timene kukhasiri bwino kusogolo ndi kumene koko ndalama mezipezekeremo tizipita pang'ono fasting apanga nthawi imodzi faja kapezedwe koma kusogoloko kulimba mtima kwathu komanso dedication imene ilipo zizotheka. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa programu yathu ya sabata ino ya nkhani za chipembedzo pano pa MBC. Programu inanso idzafika ni sabata ya mawa. Tifune zabwino zonse akhristu kulikonse kumene muli za nyengo ino ya Pasaka. Mulungu akutsogolereni mukhale ndi Pasaka yabwino. Ine dzina langa ndi Lloyd Gumbi. Pitirizani kuonera MBC.